Standa. Ég að standa kyrr. Sitja. Ég að sitja á stólnum. Labba. Hún að labba hægt. Hlaupa. Ég að hlaupa hratt. Liggja. Hún að liggja í rúminu. Koma svo allir saman nú. Standa. Sitja. Labba. Hlaupa. Liggja. Aftur. Standa. Sitja. Labba. Hlaupa. Liggja. Vel gert. Takk í dag og sjáumst næst.